Нуридогӕ еунӕг киндзӕхсӕвӕр дӕр ӕнӕсфӕлдистадон къордӕй нӕбал федауй. Алли чинӕджийнадӕ дӕр барӕсугъдуй фӕндурцагъд ӕма игъӕлдзӕг зардӕй. Ачи изӕр нӕ студимӕ ӕрбацудӕнцӕ аййевадон къорд Хӕххон дидинӕги зарӕггӕнгутӕ Дигойти Рустам ӕма нӕ республики адӕмон артист, композитор Дзоблати Толик. Уе хуарз. Ӕгас нӕмӕ цотӕ. Мӕ фиццаг фарста. Уӕ къорд куд райдӕдта ӕ куст? Толик, ӕвӕджи ду райдайдзӕнӕ? Ӕви Рустам? Куд фӕндуй? Ну, Анатолий ӕвӕццӕгӕн мӕ уый тыххӕй мӕнӕн бар дӕтты радзурынмӕ. Фыццаджыдӕр уымӕн ӕмӕ хӕххон дидинӕджы къорд райгуырди, афтӕмӕй бинонты хъуыддаг куы бакӕна адӕймаг, уӕд йӕхицӕн равзары цардӕмбал, ӕмкъай, зӕронд кӕимӕ бауа, уый ахӕм адӕймаг. Мӕ рауадис афтӕ, ӕмӕ мах мӕ бинойнагимӕ дыууӕ дӕр иу хъуыддагыл хӕст уӕвгӕйӕ мӕ ӕрхъуыды кодтам, кӕд ды дӕр уыцы куыст уарзыс, кӕд ӕз дӕр уыцы куыст уарзын, ӕмӕ зӕгъгӕ, уӕдӕ иумӕйагӕй ма радзырдтам мӕнӕ не рдхӕрдтӕм, не мбӕлттӕм, нӕ хистӕртӕм, ӕмӕ куыд хуыздӕр бакӕнӕм, зӕгъгӕ, мӕ афтӕмӕй сӕвзӕрди хӕххон дидинӕджы ном. Уый Анатолий, уый Каринӕ Хъалӕгаты, уый Махар Джыккайты, мах та Маринӕимӕ ӕз бинонты. Рустам, куд ӕй зонун, уотемӕй раздӕр ӕндӕр къорди кустай, фал ӕвӕджи дой фӕсте бар фӕндадтӕй дӕхе къордтин куд ауотӕ, Куы зӕгъын, о, мӕнӕ уыцы хъуыддаг ома хӕххон дидинӕг куыдӕй фӕзынди. Кабардинкӕ та уымӕн мӕнӕн мӕ уды мидӕг мӕ фыццаг бындур. Фыццаг цагъды зум ныккодтон, фыццаг кафты зум акодтон. Уыдон мӕнӕн, уыдон дӕр мӕ бинонтӕ сты. Хӕххон дидинӕг дӕр мӕ бинонтӕ сты, фӕлӕ уыдон хайтгӕнгӕ тугӕй иууылдӕр бинонтӕ сты. Кабардинкӕйы ӕз бакуыстон 13 азы дӕргъы Реганайтимӕ. Стыр салам сын рвитын мын ацы быууаты уыдзынӕн, уый нӕ зыдтон, Хуыцауӕн табу. Фӕлӕ ӕз уыцы 13 азмӕ тынг бирӕ хъуыддӕгтӕ бамбӕрстон, тынг бирӕ хъуыддӕгтӕ, рӕсугъддзинӕдтӕ федтон ӕмӕ стыр бузныг зӕгъын стыр иунӕг кадджын Хуыцаумӕ группа Кабардинка табуйственная качество. Арфӕ уын кӕнын ӕз дӕр. Рустам, Дзоблати Толикки беретӕ зонунцӕ, уарзунцӕ. Толик, ду лӕггадӕ кӕнис Ирӕфи райони культури галуани, берӕ ӕзти дӕргъи косис. Ӕма радзорӕ, гьенур ду куд композитор, зундгонд композитор, уотӕ киндзӕхсӕвӕрти косун дӕуӕн ӕнцондзийнадӕ хӕсси? Ӕхцӕуӕндзийнадӕ? Адӕни хӕццӕ адӕни игъӕлдзӕг кӕнун джийнадӕ е хъӕбӕр устур хъаурӕ ey. Дӕ цагъд, дӕ цагъдмӕ дин ку игъосонцӕ, дӕ зармӕ дин зӕрдӕй ку игъосонцӕ, ма уотӕ фӕууй. Мах ку цӕгъдӕн киндзӕхсӕвӕрти, уӕд сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй. Гъома уотӕ дзӕгъуйнӕгтӕ ӕма ӕппундӕр куст нӕййе, фал зӕрдӕн ӕнцондзийнадӕ, нӕ? Зӕрди дзӕбӕхӕн. Зӕрди дзӕбӕхӕн. Ӕвӕджи дӕ куст ку уарзай, уомӕй хуӕздӕр ма чи ес? Алли бон дӕр кустмӕ ку цӕуцӕгъӕс кӕнис, тагъддӕр ма ку бахъӕртдзинӕ, тагъддӕр ма ку низзаринӕ, ку ниццӕгъдинӕ, нӕ? Уӕлӕ канд афтӕ дӕр ма нӕ, фӕлӕ ма ис афтӕ зӕгъӕн дӕр ма, Ермах къорд стӕм, мах кӕрӕдзимӕ радзурӕм изӕрӕй райсом нӕ цӕуын хъӕуы зӕгъ ӕмӕ уӕд нал чидӕр афтӕ фӕкувы. Йас дӕр иунӕг кадджын Хуыцау райсом уотӕппӕт адӕмы куыд бахъӕлдзӕг кӕнӕм ӕмӕ сын циндзинад куыд балӕвар кӕнӕм, зӕгъӕм. Бинонтӕй райдайӕм. Адӕм цӕмӕй бозонцӕ, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Адӕмы хорзӕх, кӕддӕриддӕр адӕмы хорзӕх. Нури рӕстӕги киндзӕхсӕвӕрти зарун иссӕй хъӕбӕр актуалон. Куд ӕй зонун, уотемӕй хъӕбӕр зундгонд заргутӕ дӕр зарунцӕ киндзӕхсӕвӕрти. Ӕма уомӕ сумах цӕхуӕн цӕстӕй кӕсетӕ? Гьенур зарӕггӕнӕгӕн уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй, ӕма айдагъдӕр ӕ бон ӕхца бакосун ӕй киндзӕхсӕвӕри фулдӕр. Еу бон чи зӕгъун ӕй, Рустам? Ууыл нӕмӕ къона бирӕ ныхӕстӕ кӕнӕн ис, уымӕн ӕмӕ цард ӕртӕккӕ тынг зынгомау цӕуы. Не ппӕт дӕр ӕй уынӕм, не ппӕт дӕр кӕсӕм, мӕнӕ абон мах кӕм бадӕм, уырдыгӕй бирӕ хабӕрттӕ хъусын кӕнынц Ирыстонӕн, йӕ адӕмӕн, мӕнӕ сымах хуызӕн рӕсугъд фӕсивӕды цӕрӕнбон бирӕ уыд. Фӕлӕ иудадзыг уымӕй нӕу чи бӕрзонддӕр зарӕг кӕны, чи лӕгдӕр зарӕггӕнӕг у, зӕгъгӕ. Рацыдтӕ мӕ зарыс адӕм астӕу мӕ хца исыс уый тыххӕй, уӕд алчидӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ хъуаг у уый тыххӕй. Ӕндӕр хъуаг куы не ййафиккам, уӕд нӕ исиккам уыцы капеччытӕ, фӕлӕ кӕрӕдзийӕн раздӕр нӕ фыдӕлтӕ куыд лӕвар кодтой, кӕрӕдзийӕн циндзинадмӕ, фарн, сӕ домбайдзинады, уӕд мах дӕр афтӕ кӕниккам дарддӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ӕртӕккӕ афтӕ ӕрцыдис, ӕмӕ ӕнӕ ансамблӕй чындзӕхсӕв чындзӕхсӕв нал у. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Зын уавӕртӕ, зын уавӕр. Куыст кӕй нӕй, куыст кӕй нӕй, бӕргӕ аивады сӕргълӕууджытӕ архайынц, хуыздӕр кӕнынц уавӕртӕ, ныхас дӕр дзы нӕй, цыбыр рӕстӕгмӕ мӕнӕ ӕнӕдзургӕ дӕр нӕй, Лана. Стыр бузныг зӕгъын фӕнды Вячеслав Зелимхановичы. Уый фӕдыл, уымӕн ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ домгӕ дзы кӕд бирӕ фылдӕр кӕнынц, уӕддӕр бирӕ сарӕзта. Ӕмӕ махмӕ, махмӕ зӕгъгӕ, дунейы мидӕг канд Ирыстон нӕ, афтӕ сахуыр сты, ӕрмӕстдӕр ӕвзӕрӕй цы ракодта, уыдӕттӕ радзурӕм. Уӕдӕ ма хӕрзтыл дӕр радзурӕм, хӕрзтыл. Дзоргӕ Хӕрзтыл дӕр ма адзурӕм. Ахӕм адӕмы хатти кӕмдӕр йӕ зӕй нӕ хъуыды кӕны, ахуыргонд адӕймаг нӕ дӕн, дӕс кълас йеддӕмӕ мӕм нӕ алы. Лана. Нӕ дӕ бахъыгӕ дардта, кенӕ дӕмӕ ес фулдӕр, еуӕндӕстӕмӕ кенӕ ес. Бузныг. Фӕлӕ ахӕм адӕмы хатт ис, ӕмӕ лӕг куы фӕрӕдийы, адӕмы хатт астӕу иумӕйагӕй цӕрынц, тынг гыццыл сты, уӕд ын суд кӕнынц ахӕм суд. Ӕрӕмбырд вӕййынц иууылдӕр иумӕ ӕмӕ йын йӕ хорзы хабӕрттӕ кӕнын райдайынц. Ӕмӕ уӕд ӕвзӕрдзинад чи уыд, бынтон дӕлӕ кӕмдӕр баззайы, ма уӕддӕр дзӕбӕх кусӕг ӕмӕ хӕрзтимӕ фӕстӕмӕ ӕрбаиу кӕнынц, мӕ хорзӕй цӕрынц. Ермахмӕ уый нӕй. Нал и. Бирӕтӕм нал и. Нӕ гыццылмӕ та ма ис, мӕ хой фӕстӕмӕ сыстыргӕнӕн хъӕуы бахатыр кӕн. Нӕ зӕрдӕдарджынӕн ма уавӕр ке фӕххуыздӕр уодзӕнӕй. Рустам, хъӕбӕр дзӕбӕх дзорис иронау, хъӕбӕр ӕхцӕуӕн е ӕвӕдзи уобӕл дзорӕг ӕй, ӕма киндзӕхсӕвӕрти куд амонӕг, уотӕ дӕр архайис. Киндзӕхсӕвӕрти арӕх фӕууис, ӕма дӕ бон чи зӕгъун ӕй, нӕ киндзӕхсӕвӕртӕ чи уавӕри нцӕ, гъулӕгӕн сӕ зарӕх нӕ фӕуун ӕма мин ӕй радзорай. Алан Кухсаджы саразы, вот мӕнӕ иронау дӕр как оказалось, Дигоронау дӕр мӕ бон радзорун дӕ хӕццӕ. Ечи фӕсевӕдӕн, кӕми игъосуй ма кӕми, кӕмити адтӕн Дигоргоми, дигоронтӕ кӕми цӕруй, ечи рауӕнтти уой туххӕн. Мӕн зонынц бирӕ хъӕубӕсты. Ӕз мӕн мӕн куы кӕнон, уӕд ӕз канд иунӕг нӕ дӕн мӕ къордимӕ, мӕ рӕсугъд къордимӕ. Гӕлиатӕй Мӕздӕгмӕ Пъатӕй фылдӕр баззадис иу 20 хъӕубӕсты. Мах кӕм нӕ уыдыстӕм, фӕндзгай, ӕхсӕзгай хатт иумӕйагӕй ӕмӕ иумӕйагӕй кӕм нӕ ныззардыстӕм, кӕм нӕ хъӕлдзӕгдзинад ӕрхастам. Фӕлӕ се ппӕты хур нӕ тавы. Се ппӕтыл хур не хӕссы. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи уарзон адӕймаг ис, алкӕмӕн дӕр йӕхи уарзон адӕм зарӕггӕнӕг ис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны алцыдӕр. Емӕ мах фӕнды, цӕмӕй дарддӕр дӕр нӕ Ирыстон ӕххӕст ацӕуӕм. Ӕххӕст ацӕуӕм ӕмӕ дыгуронау уа, иронау уа, къуыдайрагау уа, фаллаг фарс уа, хуссарварс уа, ацырдыккаг фарс уа, уӕлдай дзы нӕй. Сӕйрагдӕр нӕ лимонджийнадӕ ӕма нӕ кӕрӕдзей куд лӕдӕрӕн е. Толик, дӕумӕ ба берӕ хезӕн. Куд ӕй зонун, уотемӕй ду хъӕбӕр берӕ заргутӕ ниффинстай, куд композитор, уотӕ зартӕ. Нур цӕбӕл архайис ӕма де сфӕлдистадӕбӕл чи зӕгъун ӕй дӕ бон? Ну, фиццагидӕр архайун ӕз кӕстӕр фӕсевӕдбӕл, цӕмӕй ести базонунцӕ, мӕнӕ ацъагъуӕ куд базонунцӕ, гъеуой туххӕй. Ес мӕмӕ сувӕллӕнттӕ, мӕнӕ уруссагау флейтӕбӕл дӕр син амонун, балалайкӕбӕл дӕр амонун. Мӕ бон чи уй, дӕхуӕдӕг зонис? Зонун ӕй. Гъе уотӕ. Ма адӕймаг цӕмӕн цӕруй царди медӕги? Ӕвӕсте йӕ цъагъуӕ ку ниууадзуй адӕймаг, уӕд уӕд адӕймаг дзӕгъӕлти нӕ фӕццардӕй. Е уобӕл архайун. Цалинмӕ адӕймаги гъуди кӕнонцӕ, уӕдмӕ адӕймаг ӕгас ӕй, Толик, мӕмӕ гӕсгӕ уӕхӕн музыкалон инструменттӕ мӕнкъӕ ес, ма кӕбӕл нӕ зонис цӕгъдун. Ке некӕд райстай дӕ къохмӕ, уой дӕр ӕвӕджи ку райсай дӕ къохмӕ, уоди бони цӕгъддзӕнӕ. Ма е цӕмӕ гӕсгӕ уой туххӕн ӕма адӕймаг ӕхебӕл ку архайа, уӕдта уруссагау мӕнӕ слух. Еци адӕймагмӕ слух ку уа, уӕд алли инструменттӕ райсӕ, ма йбӕл рацӕхдзӕнӕ. Уомӕй нечи уӕлдай ес. Толик, арӕх фӕсагъӕс кӕнун дӕубӕл, ӕма ечи сагъӕс дӕубӕл дӕубӕл ку фӕссагъӕс кӕнун, уӕхӕн гъудимӕ ӕрцӕун, ӕма зӕгъун, гьенур дессагӕн Толик уотӕ курдиатгин уогӕй, куд некӕд рандӕй устур горӕттӕмӕ, мӕхе уоми куд некӕд иссирдта, уӕхӕн сагъӕстӕ дӕмӕ некӕд адтӕй? Куд нӕ адтӕй, удта мин фиццагидӕр мӕ райгурӕн гъӕубӕстӕ гъӕуама адӕймаг фиццагидӕр райгурӕн гъӕубӕстӕ уарза ӕма архайа, а райгурӕн гъӕубӕсти ести куд уа, уой туххӕн. Мадӕ ма федӕ, уомӕй хъазардӕр нечи ес царди медӕги. Удта куд загътон, бӕдӕлттӕ ӕндӕр гъӕубӕсти дӕр ӕвӕдзи уоми дӕр ес адӕн ка архайуй, фал адӕймаг гъӕуама ӕхе гъӕубӕсти изайа ма пайда хӕсса. Кӕми уоми, нӕ? Гъӕубӕстӕн, гъо. Еумӕ косун уин ӕнцон ӕрхун фӕууй, ма чидӕр гъуддаги кӕрӕдзей нӕ балӕдӕрдтайтӕ? Нӕййес уӕхӕн хабар. Ескӕд гъуди кӕнис? Некӕд. Уой туххӕн ӕма уӕхӕн адӕни хӕццӕ косун ӕма ӕгасӕ профессионалтӕ нцӕ. Райдайа Маринӕй, Каринӕй, Махарӕй, удта зӕрдӕй косунцӕ ма кӕрӕдзей ӕнӕдзоргӕй лӕдӕрӕн. Фӕккосӕн. Ото ескӕд фӕма Рустам зӕгъуй, мӕн хачи зармӕ фӕндуй разарун, Толик бадзуй, на ӕз нӕ цӕгъдун, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй. Ма зар нӕ цӕуй, вот нӕ цӕуй. Дувердӕмӕ ку Зар кенӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, кенӕ нӕ. Ото баун ескӕд фӕууй ӕма арӕх ото фӕууй ӕма гьенур адӕн чидӕр зармӕ игъосунцӕ, берӕ уарзунцӕ, сумах зӕрдӕмӕ ба нӕ цӕуй, фал уин заргӕй. Уомӕн ӕма адӕни гъӕуй. Арӕх нӕ? Постоянно. Ӕдзухдӕр. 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 Хъыгагӕн, ууыл дӕр ӕнӕдзургӕ нӕй, Толик, абоны бон бирӕтӕ ӕртӕккӕ дискотекӕ куы райдайы изӕрӕй, уӕд фӕсивӕд ӕрбамбырд вӕййынц ӕмӕ фӕзӕгъынц, ма зӕронд устӕ цӕмӕ бадынц ӕмӕ куыддӕр та иу ирон чындзӕхсӕв. Ирон чындзӕхсӕв. Мӕ зӕронд усы дӕр фӕнды нырма сыхаг уа бадын ӕй фӕнды, уӕдмӕ дискотекӕ райдта, ӕмӕ уыдон махӕн зӕгъынц, хай цавӕр рыппырппухӕй. Хабар раст дзорун цӕуй. Фӕсивӕдтӕ афтӕ зӕгъынц, мах уой хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ хиуӕдӕттӕ раст кӕнын хъӕуы гыццыл. Куыддӕр сӕ кӕрӕдзийӕ фӕхицӕнтӕ кӕнын хъӕуы. Гыццыл иуварс йӕ та фӕстӕдӕр куыддӕр ын бакӕнын хъӕуы. Мах цауӕн табу нӕ сӕргъ кӕд Раздӕр цӕхуӕн адтӕй киндзӕхсӕвӕртӕ адтӕй. Мӕнӕ кудцӕр ансамбльтӕ уӕхӕнттӕ син адтӕй, фал раздӕр фӕндур райсеуонцӕ, ке ка зонуй фӕндурбӕл, ӕндӕр инструментбӕл лацгутӕ райсун. Кӕрӕдзебӕл сӕ къӕрц-къӕрц. Мӕнӕ цӕуылдӕриддӕр бахатыр католик нӕ, ууыл архайӕм херабоны бон. Уобӕл архайӕм. Мӕнӕ ныхас мӕхимӕ райстон, бахатыр католик. Архайӕм уыцы хъуыддагыл, цӕмӕй саразӕм иумӕйаг ирон хъазтизӕр. Алы хъӕубӕсты дӕр Ирыстонӕн, кӕмдӕриддӕр ирон лӕг цӕры Ирыстоны, нӕхи цагъд. О, нӕхи кафт, нӕхи зард. Никӕмӕй зӕгъӕм ӕвзӕр, махмӕ йедтӕмӕ ахӕм фӕсивӕд ничи, алкӕй кафт дӕр чи кӕны, уый. Мах кафт ничи зоны. Фӕзмынынц ӕй, фӕлӕ ничи зоны. Мах та алкӕй кафт дӕр. Хъӕбӕр гъулӕг дин фӕууй, нӕ кӕстӕр фӕсевӕд ку фӕккосӕн киндзӕхсӕвӕрти. Е вот хъӕбӕр гъулӕг дин фӕууй. Ирон биччеу хуннӕ кенӕ ирон кизгӕ хуннӕ, ма дин зӕгъунцӕ, гьӕуай кӕсгон цагъдмӕ ракӕнай, кенӕ гьӕуай мӕхъӕлон цагъдмӕ ракӕнай, кенӕ цӕцӕйнаг. Е кӕд ирон дӕ дигорон уӕлдай си нӕййес ма хеуӕнмӕ. Кӕд дӕ фӕндуй ракафун, фиццагидӕр дӕхе уарзай ма дӕхе кӕфтитӕ кӕнай ма дӕхе зартӕ кӕнай. Нӕхе кӕфтитӕ ӕнцӕ хъӕбӕр рӕсугъд, уонӕн аргъ нӕййес. Уӕздан кафт, уӕздан кафтӕй рӕсугъддӕр чи ес царди медӕги, ирон уӕздан кафт. Майбӕл цӕттӕ нечи ес, фал нӕ зӕрдӕдарджинан ӕма нӕхе кӕфтитӕмӕ фулдӕр не ргом ке раздахджинан, уобӕл нӕ? Не гас еруаги дӕр. Еубӕл архайӕн мах дӕр. Сумахӕй гӕнгӕ дӕр ӕй цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Ай-ай, ай-ай. Ӕма Ай, мах дӕр ӕнхӕст кӕнджинан, ечи гъуддаг еумӕйбӕл архайджинан, мах ку зӕгъӕн, хӕсджан ечи хуарздзийнадӕ мӕнӕ нур нӕ фӕндуй, мӕнӕ хецауадӕ загътонцӕ фӕккӕсчан, зӕгъгӕ, Министерство культуры Да, в новом году вот эта вся программа пойдет в ход. Да, вот просто на добром уровне, на добром, ке фӕндайу. Киндзӕхсӕвӕрти охотта фӕзаретӕ ӕви арӕх фонограммӕмӕ дӕр уӕхе раздахетӕ? Ӕртӕккӕ бахатыр кӕнӕ, Лана, ахӕм хъуыддаг у, ӕмӕ бадыс фондз лӕгы ансамблы бадынц, фондз адӕймаджы сӕм ӕрбадыр, тӕккӕ бирӕтӕ ӕртыгӕйттӕ-дыгӕйттӕй цӕуынц. Еугӕйттӕй дӕр. О, ма афтӕ дӕр цӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ рӕстӕг афтӕ у. О, вот и. Фӕлӕ фондз адӕймагӕй бадыс ӕмӕ дӕм ӕрбацыдис ӕрыгон лӕппу ӕмӕ йӕ зӕрдӕ акафынимӕ дӕ хонгӕ ма мын бавӕр. Кӕм дын ӕй бавӕрон, демӕ дын ӕй атухон ӕви дын ӕй куыд акӕнон, уый не мбарын. Цӕгъдгӕ куы кӕнӕм, уынгӕнӕг кӕныс. Фӕлӕ нал, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ ӕртӕккӕ бирӕ, канд мах нӕ, алчидӕр, цыдӕриддӕр музыкант, уыдон техникӕ, вот оборудование, все вот это, ӕмӕ дзы фылдӕр фонограммӕтӕ хъуысы. Да, заргӕ может вживую кӕнынц иууылдӕр фӕсивӕд, уымӕн ӕмӕ зарын бирӕтӕ уарзынц ӕртӕккӕ. Ӕмӕ сӕ хъӕлӕсӕй зары, фӕлӕ йын уӕддӕр ӕцӕг цагъд нӕ цӕгъды. Ӕмӕ ӕцӕг цагъд куы уаид, уӕд ӕцӕг къӕрццӕмдзӕгъд дӕр уаид. Къӕрццӕмдзӕгъд кӕм уа, уым та ирон кафтӕн ӕнӕуӕвӕн нӕй. Зӕрдӕни хъӕлдзӕгдӕр. Цӕуӕм табу кӕд уый фӕстӕмӕ раздӕхид, мах нӕ зӕрдӕуыл тынг дарӕм. Нӕ хистӕртӕ дӕр фӕстӕмӕ кӕд гыццыл фӕстӕмӕ рахъӕр кӕниккой кӕстӕртӕм, ай цы кусут нӕ фӕдыл, уый ма зӕгъут, зӕгъгӕ. Махон афтӕ загътам, афтӕ кӕнат, чага. Ой, мах бонӕй, мӕнӕ куд загътай алли инструмент, фӕндур, доволи, къӕрцгӕнӕнтӕ, мӕнӕ дала фӕндур уа, хъисын фӕндур уа. Ма испада дӕ зӕрди дзӕбӕхӕн уӕд адӕймаги зӕрдӕмӕ хъӕбӕрдӕр цӕуй еци цагъд. Хуцауи исаразӕд, сумах хъӕбӕр барӕсугъд кӕнтӕ. Алли киндзӕхсӕвӕ дӕр раздӕр ку цагътонутӕ ӕнӕ цагъдӕй, ӕнӕ зардӕй киндзӕхсӕвӕр нӕ федауй. Хуцауи исаразӕд, адӕни зӕрдитӕ ке рохс кӕнтӕ. Берӕ ӕнтӕстдзийнӕдтӕ ма къохи бафтуйӕд. Гъулӕгӕн нӕ эфир нӕ эфири рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй, фал реклами фӕсте ма сумах гъӕуама разарайтӕ, ӕнӕзарӕй уӕ нӕ рауадздзинан. Хуцауи исаразӕд. Бабал рекламӕмӕ бакӕсӕн. Хуцауи исаразӕд, нӕ изӕрни хабар барӕсугъд кодтайтӕ. Уӕ зӕрдитӕ боминӕй лӕуун кӕнун начи изӕр нӕ студий уазгутӕ адтӕнцӕ сфӕлдистадон къорд «Хӕххон дидинӕг».